School and SWJCR. Joto kuthumjak, tabuk phai sokjak chini oro sir song. Tini puila o chini bana tisabo chini o confirm. Thik ase, khe joto romlai di kisa. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! WF long live! Long live, long live! Bubagra. Norok side o kisa sathogwi thangdi, yang side o lama bwkhak aswk. Chini narwrokno risa bai bes riwi borom rimani panda tabuk chini pandani. Chini media takhuk chwngno, chwng tini oro kaisa bubagrani chongjak YTF hwnwi sikla motha. Omo bai chini 48 Koromsora ni wngwi kaisa songchajak conference, first one day conference cum seminar, kaisa program songchajak, oro norok phai manjak phaima bagwi norokno paiphlaiya hambai ma rwgo. Chwng tini oro puila first conference khaina thang tongo YTF ni wngwi 40 Koromsorani, 40 Koromsorani YTF block committee wngwi. Hwnkhe chwng tini oro seminar bo wngnai conference ni loge. Chini oro phai sokphaijak chini working president Sir Sodagar Koloi MDC, tei chini oro tai EM Sir Suhel, Sport and Youth Affair ni, hwnkhe tai chini oro kaisa youth ni dynamic leader, norok jotono sai mano, chini Sir David Murasing, tai yang working president tongo chini Sir Hollywood Chakma, chwng chini panda o borok phai sokphaijak borokno paiphlaiya hambai ma rwgo. Chwng tini oro conference khaimani hwnkhe main uddesho hwnkhe chwng tini je bubagrani uansukma, bubagrani imang, bubagra je chini Tiprasa dopharok kuluk kha, chini Tiprasa dopharok kwmajak hwnwi chini Tiprasa dopharokno sochana bagwi, phiyokna bagwi, bini hano mwthangna bagwi kaisa imang bini Greater Tipraland hwnwi je demand tongmani, o demand ni uddesho bai chwng Greater Tipraland ni uddesho chwng tini oro conference khlaio, conference khlaimani loge loge seminar bo khlaijaknai chini oro. Tini salsani bagwino.